Azul, ansuf yis-wen, ansuf yis-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert. Asawaḍ yelli, aql-aɣ ass-akini n 17 magu 2021, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen akken ad d-nawi yiwet n tedwilt akka ɣef 9 alamma neɛya, akken nwulef mkul ass ɣef 9, ḥaca ma neɛya, d wagi d le principe-nneɣ. Donc, nuɣal-d akken weɛdeɣ iḍelli bac ad d-nuɣal, ad d-neqqim yid-wen, ad d-nawi tisallen ineggura i d-yeffɣen, ama ɣef tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, ama ɣef la JSK, ama ɣef wayen nniḍen. Donc, ad neqqim, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ umbeɛd, mi ara nfak isallen, tzemrem ad d-tessiwlem ar ttawil n Viber, akken teẓram, le Viber, akka i d-tettwalim dakini, 0772 13 88 88, ma tebɣam ad d-tekkim mbeɛd. Mačči tura, ǧǧut-aɣ ama nfukk-d kra isallen ɣef wayen i d-yeḍran gar yiḍelli d wass-a. Iḍelli, akken teẓram, tarbaɛt n JSK terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac di Sfax, di Tunes, d yiwen n rrbeḥ i yesferḥen aṭas imferǧen n la JSK, neɣ imsebɣiyen n la JSK, s tmaziɣt imsebɣiyen, yesɛa isem nniḍen, nekk d waki ḥefḍeɣ. Donc, terbeḥ la JSK, texdem yiwen uḍar ɣer les demi-finales. Voilà, akka i t-id-nenna s commentaire s trumit, akka diɣen i t-id-nnan wiyiḍ. Am wakken tɛedda ɣer la demi-finale, yeɛni yiwen uḍar kan, ilaq ad tessetbeɛ wayeḍ. Amek ara tessetbeɛ? Ad tessetbeɛ ass n lḥedd i temlilit tuɣalin ara d-yilin dakini deg unnar umenzu n novembre ɣef 5 n tmeddit. Donc ad d-terzu ass n lḥedd 23, donc magu-yakini, bac ad tqabel Sfax, neɣ CS Sfaxien, akka i s-qqaren i terbaɛt-akini, anda neḍmeɛ, bien sûr, ad tkemmel la JSK deg wayakini, leqdic-akini i d-tewwi, asefreḥ akka i tessefreḥ les supporters, xas trebbeḥ 1-0, ruḥ ad d-iniɣ 1,5, ça n'existe pas. Bon, 1-0, maɛlic, l'essentiel trebbeḥ, tettaẓ ar zdat, tezmer, yezmer lḥal, imahat ad tawi un titre aseggas-akini, ur neẓri ara. Ayakini d l'avenir ara t-id-yilin. Bien sûr, yella lxedma deffir n wayakini, yella leqdic deffir n wayakini, surtout asleɣmay Denis Lavagne, deg mi d-yewweḍ, ibeddel udem akken iwata i terbaɛt akini, la JSK. Yella wid i d-yessuli, yella wid i mi yefka confiance, ibeddel-iten, ssali, ṣubbeḍ, wzen, tuɣaleḍ. Yessaweḍ ammi akkagi, imi ara tili temlilit, yettaf-d amek i iferru tilufa. Neḍmeɛ, bien sûr, ad ikemmel kan akkagi Denis Lavagne. Denis Lavagne i d-yewwin awal ass-akini di ttawil, la communication, la JSK, anda, bien sûr, yuɣal-d ɣef temlilit akini i d-yellan iḍelli di Sfax, u diɣenni yewwi-d awal d acu i yettrajin la JSK, imi yettwasteqsa ɣef aṭas n tlufa. D acu i d-yenna, surtout Lavagne, Yenna-d tamezwarut ɣef, mbeɛd ad nuɣal ar wayakini, ɣef la Coupe de la Ligue, imi d-teffeɣ la JSK ad turar d Biskra. Yenna-d c'est un déplacement assez long. Bac kan ad d-nini, Denis Lavagne, il est réaliste, yettwali tilufa amek llant. Yenna-d, donc, netta yenna-d nekk concentriɣ tura, pour le moment, concentriɣ kan ɣef Sfax. Sfax, ay axaṭer d takini i d wara temlil n la JSK gar-aneɣ kra n wussan, donc ass lḥedd 23 magu, ɣef 5 n tmeddit, daki deg unnar umenzu n novembre. Aṭas n wawal i d-yewwi sya u sya, balak kan ayen i d-yerran lwelha-nneɣ, tamezwarut d wakini, yenna-ak nekk concentré ɣef temlilit akini n Sfax, donc bac la JSK ad tɛeddi ɣer les demi-finales, ilaq-as ad tɛeddi ɣef temlilit akini, ilaq ad terbeḥ. Yewwi-d ɣef temlilit n yiḍelli, yenna-d nekkini, amer lebɣi, bien sûr, ad terbeḥ, mačči yiwen yiswi, ad terbeḥ sin yiswiyen neɣ kter bac ad teḍmen tilufa akken iwata. L'essentiel, yenna-t-id wayakini. Ass-akini, bon, aṭas n wawal i d-yewwin, i d-yellan di les réseaux sociaux ɣef Boualia. Boualia, amyurar Boualia, aṭas n wid i t-id-icekkren, i t-id-yuqmen, am akkenni d netta i ibeddel udem i temlilit n yiḍelli, xas yurar d ṣṣeḥ, mais ula d wiyiḍ uraren. D'ailleurs, ula d Denis Lavagne yansisti-d di leǧwab-ines, imi yettwasteqsa d acu iwala deg umyurar akini Boualia, yenna-ak d ṣṣeḥ, yettuqam, il confirme ciṭuḥ ciṭuḥ, yettaẓ ar zdat, yenna-d diɣenni, meɛna il faut pas ad s-xedmen, ad tili une pression fell-as, u diɣenni il faut pas l'enflammer, c'est-à-dire ad as-inin dayen, c'est un grand joueur, yenna-d mazal leqdic zdat-s, yenna-d yurar tlata neɣ rebɛa temliliyin, drus, mazal ar zdat, donc il est réaliste, Denis Lavagne. Donc voilà d acu i nezmer ad d-nini dans l'immédiat ɣef temlilit akini i d-itteddun n Sfax, d timlilit ara d-yilin ɣef 5 n tmeddit, dakini deg unnar umenzu n novembre, bien sûr, à huis clos, à huis clos. Meɛna mi ara d-nini à huis clos, tlaq lemḥadra, tlaq lemḥadra, xaṭer teẓram d acu i d-yeḍran d Lmuludya n Lezzayer, temlilit-ines akked Lwidad n Casablanca, attan Lwidad n Casablanca ad tcetki ɣef Lmuludya n Lezzayer, imi l'organisation-ines, aṭas n wid i ikecmen, ḥeḍren timlilit alors qu'il y a le huis clos. Donc, il faut le respecter. Donc, tezmer Sfax diɣenni ad d-taf tamsalt am takini ɣef winna, xas akken Lmuludya n Lezzayer, imi tectka Lwidad de Casablanca, ad tcetki ɣer la CAF ɣef l'organisation-ines akkit. Nnan-d, ɛla ḥsab ayen d-yeddan di tɣamsa ass-akini, Lwidad Casablanca ad tefreḍ ɣef les responsables di temlilit i d-itteddun, ad ikcem le public-ines akken yekcem ɣer Lmuludya n Lezzayer. Akken teẓram, nettwali ula d akini nekni, la JSK, aṭas n wid i ikecmen, il y a un huis clos, il faut la respecter, il faut éviter akka les incidents akini i s-izemren ad ṭṭfen tarbaɛt n la JSK, ad tt-ṭṭfen deg-s. Il faut faire attention. D waki kan i nebɣa ad t-id-nini ɣef temliliyin, surtout timliliyin akk d trebbuyaɛ, tmura n berra. Ticki pa gar-aneɣ, ad nemyegzar akka ɣ-yeɛǧeb, ulac fell-as, ça n'a pas beaucoup de conséquences peut-être, mais akkagi, il faut faire attention. Donc, voilà, d waki kan i bɣiɣ ad d-uɣaleɣ. Iḍelli terbeḥ-d la JSK yiwen yiswi ɣer ulac, d yiwen yiswi i d-yewwi Ben Sayaḥ di dqiqa tis 62 s yiwen upinalti i d-yewwi, lweqt ideg Tarbaɛt n Sfax terraṭi, terraṭi, aynat le penalty deg uḥric, taggara n uḥric amenzu temlilit akini, à la 62e minute, terraṭi, aynat terraṭi, yerraṭi umyurar-nni n Sfax, yerraṭi le penalty. D ayen i yefkan zzher i la JSK bac ad taẓ ar zdat, ad terbeḥ, imi nezmer ad d-nini din i yella le tournant, dinna i d-yeɣra lmektub ɣef la JSK bac ad terbeḥ u ad tɛeddi ar zdat, axaṭer amer d-wwin le but-nni ad yeṣɛeb mliḥ i la JSK bac ad d-égaliser, umbeɛd bac ad terbeḥ. Voilà amek i teḍra. D acu nniḍen iḍelli i d-qqlen deg yiḍ waqila, i d-wwḍen ar dakini ɣer Lezzayer, umbeɛd ar Tizi Wezzu. Ass-akini, asleɣmay n la JSK, Mass Denis Lavagne, yefka-yasen sin wussan i yimyurar n la JSK akken ad ruḥen ad steɛfun, bac ad d-uɣalen akka, donc dans 2 jours, yumayen, ad d-uɣalen ad heggin timlilit akini n Sfax ara d-yilin, ad t-id-nɛiwed i tikkelt nniḍen, ass n 23 akini, ass n lḥedd, 23 magu 2021, daki deg unnar umenzu n novembre, à huis clos, ad t-id-ɛiwdeɣ i tikkelt nniḍen. Voilà, qqimet-d yid-neɣ ad d-nernut i kra isallen i d-nḥawec ass-akini. Qqimet-d yid-neɣ. Ayen d-yerran lwelha ass-akini, inaddalen neɣ les sportifs di tmurt-nneɣ, d le tirage au sort n la Coupe de la Ligue i d-yellan di la FAF ass-akini. Donc, anda la JSK teɣli-d ad turar d Biskra, d Biskra, di Biskra. Ilaq kan ad nẓer belli ad uraren yiwet temlilit, ulac aller-retour. Donc, ilaq ad turar dihina la JSK. Ma terbeḥ bac ad tkalifyi, ilaq ad terbeḥ dihina di Biskra. Wid i d-iffɣen nniḍen, timliliyin nniḍen i d-iffɣen, Magra akked Ṣawra, l'USMA akked l'Olympique Lemdeyya, Lmuludya Wehran akked Lwidad n Tlemsan. Donc, akka, apparemment, imi ara nexẓer akkin, ad s-nini la JSK teɣli-d yiwet terbaɛt, imahat teshel, imahat teshel, axaṭer attan deg umkan wis 17 di tilɣuɣa, attan à la 17e place, turar 20 temliliyin, mazal-as txuṣṣ-as yiwet temlilit, neɣ turar akk timliliyin-ines, 21 temliliyin, tesɛa 20 tenqiḍin. 20 tenqiḍin, la JSK, akken teẓram, tesɛa 35 tenqiḍin. Donc, imi ara nwali, apparemment, ad as-nini teshel i la JSK Biskra, meɛna nekkini yecba-yi-d Rebbi ad taɛer, ad taɛer mačči kan ɣef, sur le plan sportif, le plan sportif, balak ur tettaɛer ara i la JSK, meɛna sur les autres plans yettabaɛen akkit amek i ttilint temliliyin, dinna ad yeṣɛeb, winna, ula d winna yesɛu azal-is di temliliyin akini, les coulisses, l'environnement, aṭas n leḥwayeǧ. Donc, voilà, la Coupe de la Ligue. Umbeɛd, ma terbeḥ la JSK, ad turar tin ara irebḥen timlilit n Lmuludya Wehran akked Lwidad n Tlemsan. Donc, ma tebɣam mbeɛd ad d-tessiwlem, ad aɣ-d-tinim d acu i tettwalim di temlilit akini n la Coupe de la Ligue akked la JSK. Win ay irebḥen diɣen timlilit Magra akked Ṣawra, ad yurar d win ara irebḥen gar l'USMA akked l'Olympique de Médéa. Donc, Timlilit les demi-finales, xas tɛedda la JSK, ad teɛreḍ diɣenni, axaṭer i tikkelt nniḍen la JSK ad d-terzu ɣur-s Lmuludya n Wehran neɣ Lwidad n Tlemsan. Yiwet deg-sent ara d-yerzun ar dakini les demi-finales la Coupe de la Ligue. Voilà, d wakini kan i nezmer ad t-id-nini dans l'immédiat. Nwala kan l'opération-nni anda yella le tirage au sort, iḥḍer-itt-id Mass Ɛibud Milud, win iheddren s wudem unṣib, porte-parole officiel n la JSK, iḥḍer-d di temlilit akkenni, anda d netta i d-ittirin les poules. Bɣiɣ kan balak ad d-iniɣ takini, ur ẓriɣ ara ma dɣa teḍra temsalt akkenni. Nnan-ak les tirages au sort yeḍran zik, llan wid yeccakaten, nnan-ak les poules-nni llant tid yeḥman, llant tid semmḍen. D Medwar i t-id-yennan akkagi. Yenna-ak wi bɣan ad ivirifyi, ad twalim belli les poules-agi kif kif-itent, ur llant tid yeḥman, ur llant tid semmḍen. Kif kif-itent kamel. Donc, imahat teḍra-d, imahat teḍra-d, parce que y a pas de fumée sans feu. Balak zik xedmen ḥedd iberdan tirage au sort akkagi, bac ad favorisent une équipe, jbed-d i tid yeḥman neɣ i tid semmḍen. C'est comme ça, tid semmḍen d tid isehlen, tid yeḥman d tid yeḥman. Voilà. Donc, hata amek i d-yenna Mass Medwar, i d-yenna Medwar, c'est le président de la Ligue de football professionnel, yenna-t-id avec humour, mais c'est la réalité. Yenna-yas i les journalistes, neɣ les présidents de club, ma bɣan ad vérifien les poules-akini, ad afen kif kif-itent. Ulac tid yeḥman, ulac tid semmḍen. Kif kif-itent merra. Voilà d acu i d-yeḍran ass-akini di le tirage au sort akini. Donc, d acu ara d-nini, ad nuɣal, ncallah, kan, bien sûr, pourquoi pas, ad tqualifier la JSK. Diɣen, c'est très difficile, hein, bac ad tazzel akk ɣef les titres akini, axaṭer ad yeṣɛeb cwiya ɣef terbaɛt n la JSK. Dɣa, ɣef winat akini, f les titres akini, la course, les titres akini, plusieurs, hein, plusieurs tableaux à la fois, akken s-qqaren s trumit, yezmer ad iḍur tarbaɛt. Dɣa, ɣef wawal akini, yella-d iḍelli di yiwet la chaîne, la chaîne Lheddaf, anda Qasi Saɛid yewwi-d awal, yenna-yas: "Fehmen-iyi les supporters n la JSK, ur yi-fhimen ara akken bɣiɣ ad d-iniɣ." Yenna-yas: "Nekkini bɣiɣ la JSK, nekk ttwaliɣ la JSK ad tetturar mačči ɣef la Coupe de la CAF, axaṭer c'est une grande équipe africaine." Yenna-d: "Nekkini ttmenniɣ la JSK ad tetturar la Ligue des Champions, d tin i d la compétition phare." Yenna-yas: "Llan wid i ifehmen akken nniḍen." Yenna-yas: "Nekkini, je ne suis pas responsable de, mačči nekk ad ten-yessefhem, fehmen akkenni, je ne suis pas responsable de ce qu'ils ont compris." Donc, voilà, c'est vrai, nekki personnellement, nniɣ-t-id aṭas uya, nniɣ-d belli la Coupe de la CAF, ma d lebɣi, ur tetturar ara la JSK, ad tconcentré ɣef le championnat, ad tconcentré bac ad tawi le championnat, umbeɛd ad s-fetḥent tewwura n l'Afrique, wa turar ɣef unat. Dɣa, akken teẓram, i teswiɛt-nni, Biskra s yiman-is teṭleb belli d nettat ara yuraren la Coupe de la CAF. Teẓram, yeḍra-d aṭas n leḥwayeǧ, aṭas n wawal i d-yellan i teswiɛt-nni. Tebɣa d Biskra, axaṭer nettat tqualifié ar zdat, la JSK éliminée, akken teẓram, i teswiɛt-nni. Taggara, la JSK turar deg umkan n wid iɛeddan ɣer les huitièmes de finale, waqila, i teswiɛt-nni n la Coupe d'Algérie. Donc, voilà, atan tuɣal-d tura, JSK, Biskra, ad urarent la Coupe de la Ligue. Mazal ur d-nnan ara i lweqt ara d-yili, yenna-d Medwar, yenna-d aql-aɣ nettxezzir amek ara d-naf, yenna-d tura ilaq ad nẓer qbel la FAF amek ma ɣ-tserreḥ ad nurar pendant imi ara turar l'équipe nationale, xas yeɛni l'équipe nationale n Belmadi ulac imyuraren yettɛicen dagi i Lezzayer, yettekkin i tilɣu ɣer Lezzayer, donc ça ne gêne pas. Donc les dates FIFA-nni akken s-d-qqaren, zemrent ad urarent ama d les matchs retard, ama ixaṭer llan deux matchs retard n Lmuludi akked CRB, akked iɣenni tella la Coupe de la Ligue akini, ilaq ad tt-frun. Amek ara tt-frun? Akka kra, yenna-yas akka kra n wussan, kra n sswayeɛ, kra n wussan ar zdat, ad nẓer amek ara nexdem. L'essentiel, la Coupe, dɣa la Ligue tessufeɣ-d juste après le tirage au sort akini, tessufeɣ-d les dates ideg ara uraren ass wis 23 d wis 24 tilɣuɣa. Donc, nesɛa la 22e journée ad tt-uraren ass n 22 magu. Akken teẓram, d akini la JSK nettat tesɛa ass n 23 magu ad telɛeb d Sfax, donc match en retard pour la JSK. CRB, c'est la même chose, Lmouloudia, c'est la même chose, parce que ad urarent la Ligue des Champions. Ass n 24, la journée du 30 mai. Donc, ad d-nini kan, ass wis 22, la JSK ad terzu, normalement, ad terzu ɣer CRB. Donc, c'est un match reporté. Umbeɛd, ass n 26 magu ad uraren ass wis 23 tilɣuɣa, anda la JSK ad turar nettat akked Cclef, ad d-terzu Cclef ar dakini, ad turar ass n 26 magu. Ass n 30 magu ad uraren ass wis 24 tilɣuɣa, la JSK ad terzu ass, donc le 30 mai, ad terzu ɣer Ɛin Mlila. Voilà les matchs yettrajun la JSK pendant la courte période akini, menɣir tarbaɛt n CRB, c'est reporté. Donc, tirebbuyaɛ akkit, mačči ḥaca la JSK, ad urarent pratiquement 22 mai, 26 mai et 30 mai. Trois matchs pratiquement i tmenyam. I tmenyam, voilà amek ara turar, amek ara urarent trebbuyaɛ akini. Voilà, d wakini i bɣiɣ ad t-id-awiɣ. Yetteddu lehdur, bien sûr, ɣef aṭas leḥwayeǧ nniḍen, Ligue des Champions. Ah, bac kan ad d-nesmekti, yeffeɣ-d iḍelli sɣur la CAF belli la Coupe de la CAF, la finale ad tt-uraren di le Bénin. Et tebɛed, tebɛed. Donc, ça va être difficile bac ad ruḥen ar dihina les supporters, la Ligue des Champions, ad tt-uraren la finale di Lmerruk, dakini di Lmerruk. Ça arrange les équipes marocaines, ma ɛeddant en finale. D acu nniḍen i fi d-yella ass-akini wawal, c'est la mise en conformité d yiwet la note n ministère de la Jeunesse et des Sports, i izeyyren tilufa ɣef kra n leɛbad yettilin di les institutions du football et les fédérations, surtout les fédérations sportives, yenna-yasen ilaq ad txeyyrem. Ya tiliḍ président de fédération neɣ de ligue régionale neɣ, ya tiliḍ le bureau exécutif la FAF neɣ anda nniḍen. Donc, izeyyer-itt, yenna-d wid, ceux qui ne se conforment pas, ils risquent la radiation à vie. La radiation à vie. Donc, voilà. Asali-agi yewwi-t-id Mass Samir Lamari, journaliste n Liberté, surfet-iyi, n Liberté, d netta i t-id-yewwin di la page Facebook-ines. Voilà d acu i zemreɣ ad t-id-iniɣ. Umbeɛd, bien sûr, yeqwa lehdur, atan yeqwa gar imxaṣamen. Wid yettemxaṣamen, atenta di la page Facebook, wa yeqqar i wayeḍ mmi-s leḥram, wa yeqqar akka. Ya Laṭif, aɣ-iqil Ṛebbi u xlaṣ. D acu kan, bɣiɣ ad d-sfehmeɣ tamsalt les supporters. Les supporters. Aql-aɣ akked les supporters, xas en tant que journaliste, j'essaie d'être indépendant i le regard-inu, ama daxel akka gar-aneɣ, ama ɣer berra. Mais un supporter n la JSK. Yella lferq gar les supporters. Ad wen-id-iniɣ, yeshel, imahat, yiwen ad yili d supporter i Tizi Uzzu. Tizi Uzzu, la ville de Tizi Uzzu, yeshel-as i usupporter n la JSK, ur yettdéplace ara, d-ikker ṣṣbeḥ, ad iruḥ ad yeffeɣ deg uxxam-is, ad yerzu, ayen. Yella lferq gar usupporter yellan deg udrar d win yellan di Tizi Uzzu. Win yellan deg udrar ad idéplaci, ad inneɛtab, ad yuqem, ad ifk idrimen-is, ad yuqem. Yella lferq daɣen gar les supporters n wid yettɛicen dagi i tmurt n Leqbayel d wid yettɛicen anda nniḍen. C'est plus difficile d'être supporter n la JSK di Lezzayer Tamaneɣt, di Wehran, di Tyaret, di Sidi Belɛebbas, par rapport ar wid yettɛicen dagi i tmurt n Leqbayel. D widak i mi yuɛer. C'est très difficile ad tiliḍ d supporter n JSK dans un environnement i izegren mliḥ, ad k-id-ttwalin, ad k-teẓram. Yella le racisme, ɛla kulli ḥal, mačči d le racisme, as-ini amxaṣem gar watmaten, kul yiwen amek i yettwali, kul yiwen amek iḥemmel l'équipe. Donc, bɣiɣ kra n leɛbad ad ẓren akkagi, mi ara kkaten i kra les supporters, ama di Lezzayer, ama di Wehran, neɣ di Hinda, imi tfehmem-iyi-d, ilaq ad ẓren belli d widak i yeṣɛeb ula fell-aneɣ nekni dagi Tizi Uzzu, neɣ i tmurt n Leqbayel, c'est-à-dire i tudrin. Voilà, c'est très important de le savoir. Llan wid diɣen isehel-asen i les supporters yellan i tmura n berra. I tmura n berra ttwalin-d mebɛid la JSK. Dakini xaṭi, truḥ, mer ftaḥen inurar, tiyi yeṣɛeb ad truḥeḍ ad teẓreḍ, ad tkecmeḍ ɣer lestad, ad tenneɛtabeḍ, ad tuqmeḍ. C'est ça, ad tsupportiḍ la JSK, mačči mebɛid ad twaliḍ lmatch u xlaṣ, ma terbeḥ d lɛali, ma ur terbiḥ ara ur tettetteḍ ara imensi. D aya. Donc, bɣiɣ ad t-id-iniɣ wakini, c'est pour kan ad nfak yes isallen akini. Balak ad d-awiɣ tura isallen nniḍen kan akka lemɣawla icudden ɣer temɛict-nneɣ dakini di Tizi Uzzu. Qqimet-d yid-neɣ, ad d-nkemmlet isallen. Tura ad d-uɣaleɣ ɣer tudert-nneɣ dakini, amek i nettɛic ussan-agi. Yeḥma lḥal, yeḥma lḥal mliḥ, yeḥma lḥal mačči d kra dakini di Tizi Uzzu. Ur ẓriɣ ara kunwi, iḍelli ur ẓriɣ ama d Maǧid neɣ anwa i d-yennan, yenna-d nekni daki di Fransa d asemmiḍ, iwet-d ugeffur, et cetera, et cetera. Donc nekni dakini, vraiment yeḥma lḥal ass-akini, yebda lḥamu yettali s waṭas. Tis snat, ad d-nini kan aṭṭan n Corona mazal yettaṭṭaf aṭas n yemdanen, 174 n yemdanen i yuḍnen gar yiḍelli d wass-a, chiffre i d-yeffɣen, wwḍen leɛfu Rebbi sebɛa, ad ten-irḥem Rebbi, u d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen. Deg wayen nniḍen, ayen yeɛnan le commerce en général dakini ɣur-neɣ, nwala belli xas dakini Tizi Uzzu, Ixuṣṣ ssardin ussan-akini, icebba-yaɣ-id Rebbi, axaṭer tṣubb-d lqima n ssardin akken ssawḍent lmuḥal, iṣubb-d ssuma n ssardin. Nesla i tama n Cclef, i tamiwin nniḍen yemxalafen n tmurt n Lezzayer, nesla i belli iṣubb-d armi d 20 000 i lkilu, lweqt ideg yewweḍ 120 000 i lkilu. Donc, voilà, c'est bon à noter, ayakini. Awal aneggaru, balak ad t-id-awiɣ ɣef ubrid, abrid anwa d-issawalen, iḥar, anwa iḥaren, anwa iḥaren ad d-issawal, raju ad as-nini ad yeṣber. Azul! Azul! Ah, yesɛedda-yi-d dihin ad nekkini. C'est pas normal. Azul! Azul! Ah, azul! Allô? Ad tessens ayennat-nni, yetteffeɣ-d ṣṣut sinna. Amek? Yetteffeɣ-d ṣṣut-inu deffir-k. Ilaq. Araji-d, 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 araji-d. Oui, oui. Ṣṣut ar ɣur-k i d-itteffeɣ. Neɣ c'est mieux comme ça? Ah, c'est bon, c'est bon. Araji-d, ilaq ad tuɣaleḍ cwiya ar deffir. Ad tuɣaleḍ cwiya ar deffir. Ah, je suis sur une chaise roulante, alors je suis handicapé. C'est bon, c'est bon, c'est bon akkenni, c'est bon. Anwa i d-issawalen i leɛnaya-k? Anwa i d-issawalen? J'ai l'habitude de vous appeler, Dda Muḥ, oui. C'est Krimo d'Alger. Krimo d'Alger, lɛeslama-k a Krimo. Lɛeslama-k, amek i tettiliḍ? Ça va, ṣaḥa lɛid-ik. Allah yesselmek, ntuma zada, akken ma tellam merra, ncallah. Ṣaḥa, rḥem waldik. Et toutes les personnes qui vous écoutent. Eh ben, merci. Tura thedreḍ sur un sujet, widen yettsupportin dagi kan Tizi Uzzu, dans la Tizi Uzzu, et wiyaḍ ailleurs. Oui. Moi, j'ai passé 20 années à Annaba comme étant un fervent supporter de la JSK. Oui. Ou même les tickets znuzuɣ dinna pour aider la JSK lweqt-nni. Oui. Il faut le faire. Yeṣɛeb. Il doit donner l'exemple normalement. Oui, oui. Mais yeṣɛeb, yeṣɛeb fell-ak en tant que supporter dinna. Ça va, il faut être, mais là, dinna, nesɛa yiwet lḥuma, merra d Leqbayel-agi kan, la petite Kabylie. Ah ouais. Nehni ṭṭfen merra lebḥer. Nehni lḥewwat-agi ta lebḥer. Voilà, eh ben c'est bien. Nehni zuzun lḥut. Oui, oui. Kullec ma tṣubben, ma tṣubben, alors merra JSK susem kan. Voilà. Le bon. Eh ben, le bon temps, hein. Alors, ça m'a fait rappeler, je vous dire merci, f wayen txedmeḍ, et bon courage, ncallah. Tanemmirt-ik, merci beaucoup, a Krimo, imi i d-tessawleḍ, c'est avec plaisir i k-in-nwala, i k-in-nesla. Tanemmirt-ik. Ncallah, bon. Ncallah. On est tous contents de la victoire. Ncallah. C'est en bonne voie, ncallah. Ncallah. Tanemmirt-ik. Voilà, et portez-vous bien. Aya, au plaisir, a Krimo. Ala xir. Aya, beslama. Au plaisir. Tanemmirt a Krimo. Merci beaucoup. Aya, beslama. Tanemmirt i Krimo, voilà, il vous a confirmé belli yeṣɛeb ɣef usupporter n la JSK di Lezzayer neɣ di Ɛennaba ɣef win yellan di tmurt n Leqbayel neɣ dagi Tizi Wezzu, yeshel-as ad iruḥ ad iɛeggeḍ JSK, din ad d-tiliḍ awali imi-k, Ḥader ɣef yiman-ik. Cfiɣ yiwen ubrid rziɣ ar wennar 1er novembre, llan tlata inurar 1er novembre. Mbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣur-s. Nerza ɣer wennar 1er novembre di Muḥemmadiya, di Lḥerrac. Aywa, anwa i d-issawalen? Azul, azul. Anwa i d-issawalen? Lɛeslama. Azul, lɛeslama. A Dda Muḥ. Lɛeslama. Amek i tettili? Yesselmek, ṣaḥḥa lɛid-ik. Ṣaḥḥa lɛid-im ula d kemmini. Anta d Fatiḥa? Xaṭi. D Feṭṭa. Ih, Feṭṭa. Ih. Wala isem dinna, Feṭṭa, d'accord. Lɛeslama, ṣaḥḥa lɛid-im ula d kemmini. Yesselmek. Ça va, ha? Wala, ça va, lḥemdullah, aql-aɣ. Lḥemdullah, atan tettferḥeɣ i terbaɛt n JSK, meɛna aql-i la ttarweɣ alamma d ass n lḥedd. Awi, diɣenni ad s-nɛiwed ass n lḥedd. Twalaḍ? Ass n lḥedd, ur ssikideɣ ara. Nekk ad rewleɣ. Wallah. Wallah, tugadeḍ. Ad ssikideɣ ssaɛa, la ssaɛa tceɛleɣ, ad ẓreɣ acu yellan di résultat, ma ulac ad yeḥbes wul-iw. D ṣṣeḥ, ad yeɛreḍ, ad yeɛreḍ. Wala, nekkini tiswiɛin ad ttkukruɣ akka, ad ruḥeɣ, ad ffɣeɣ, ad rjuɣ ma yella kra d résultat. Ṣari. Wallah, wallah, abrid-agi tura, armi la dernière minute, ssakdeɣ portable, gurna si tkuzint. Oui. Iḍher-iyi yiwen iswi. Voilà. Uɣaleɣ, ɛawdeɣ ẓriɣ-d tilivizyu ceɛleɣ, ufiɣ ṣaḥ. Voilà. Ah, nniɣ-as, tura, maɛlic ad waliɣ akk lmatch di l'internet. Oui. Imir walaɣ, imir asikked, imir ḥṣiɣ terbeḥ. L'essentiel terbeḥ, absolument. Agi txedmem akka gi Meskra. Meskra, yeɛni, ur tt-nḥegger ara. Beɛd Tlemsan teɣleb, kulci mumkin. Ur tzemreḍ ad tḥeqqeḍ. Ah oui. Ilaq ad kksen mliḥ, mliḥ, xaṭer ma ulac, ulac, abalun yesɛa ara les faibles neɣ les forts, neɣ. Oui. Donc, les surprises u xlaṣ. Nekkini ttmektayeɣ-d timlilit-nni d-yellan ilindi, neɣ ass n lilindi dinna di Biskra, teṣɛeb mliḥ ɣef la JSK. Il y a eu même cwiya des incidents. Donc, d tinna, d ayen i ttkukruɣ, ttkukruɣ, yeɛni l'arbitrage, les coulisses, ayen ad teẓriḍ amek. La, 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 qqaren urar, annar-nsen, ad qqaren diri-t. Diri-t diɣen. Diri-t, kan nutni wurfen-t, nekkni ur ten-wurf ara. Oui. D acu, illa Rebbi, voilà, un bon match, ad awḍen ar penalty, inchallah. Inchallah, inchallah. Inchallah, quand même, ad rebḥen, pourquoi pas. Ma ulac win irebḥen d aytmaten akk, acu ad d-yini lɛebd, ḥemmleɣ JSK, meɛna Allah ɣaleb. D ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ, d awal lɛali, absolument. Ara s lḥedd, inchallah, ad tefreḥ akken ɛiwdeɣ. Inchallah, tanemmirt-im a Feṭṭa, tanemmirt-im. Tanemmirt tameqqrant. Aya, beslama, tanemmirt-im. Merci donc, Feṭṭa i d-issawlen, i d-iwwin ṛṛay-is. Asawaḍ ɣur-wen, ula d kunwi, wid yebɣan ad d-ikin akka yid-neɣ, wi bɣan ad d-yawi awal, aql-aɣ yid-wen, mazal ad neqqim ciṭuḥ. D acu i ruḥ akken ad d-awiɣ, ruḥ ad d-awiɣ ɣef ubrid akini n Tadmayt, Tadmayt, Naṣiriya, Tadmayt, atan ttɛawadent, alors wid ara iruḥen ad awin abrid akini ar Lezzayer, neɣ ad d-ruḥen surtout syina, qqaren-ak ttɛawadent, donc yella unat fell-as. Axir ma tzemrem ad d-tɛeddim Draɛ Lmizan, neɣ wid yettɣawalen, ad d-tɛeddim Draɛ Lmizan, neɣ ad d-tɛeddim Beɣliya, bac ad d-tkecmem ar daki ar Tizi Uzzu, ma ulac iqwa akken tettɛawad, obligé ad ɛiwden diɣenni, abrid diri-t, ḍran-d les accidents dinna. Donc, ilaq ad tḥadrem, voilà, ad tuqmem leḥder-nwen, ma tebɣam ad d-truḥem ɣer dakini ɣer Tizi Uzzu, ilaq ad teẓrem belli yeṣɛeb ubrid akini. Voilà, d acu kan i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, le reste, asawaḍ ɣur-wen tura, ma tebɣam, wi bɣan ad d-issiwel, aql-aɣ dakini, Wi bɣan ad d-yawi akkit ɣef les sujets-yakini, aql-aɣ yid-s, ad nehder yid-s. Mulac, ad d-uɣaleɣ kan balak ar le classement, mbeɛd imi d-llant temliliyin iḍelli. Attan Sṭif deg umkan amenzu s 44 tneqqiḍin, tettabaɛ-d la JS Ṣawra s 39 tneqqiḍin, Lmuludya n Wehran s 39 tneqqiḍin, CR Belouizdad s 36 tneqqiḍin, l'USMA 35 tneqqiḍin, tɛedda zdat la JSK. La JSK tesɛa 35 tneqqiḍin, meɛna le goal average favorable i l'USMA. Ah, faut faire attention. Lmuludya n Lezzayer tesɛa un match en retard, attan deg umkan wis sebɛa s 34 tneqqiḍin. CRB diɣenni attan deg umkan wis rebɛa, tesɛa un match en retard, donc tezmer ad taweḍ arma d 39 tneqqiḍin ma terbeḥ timlilit i tesɛa en retard. La JSK attan deg umkan wis setta s 35 tneqqiḍin, donc c'est un peu difficile. Nenna-d ad turar nettat d l'US Biskra, ad turar nettat d CRB, meɛna le match ad retardin. Ad turar nettat akked l'ASO Chlef, attan deg umkan wis 13 Chlef, attan deg umkan wis 13, ad turar d Ɛin Mlila, attan deg umkan wis 11. Donc, menɣir CRB, l'USMA d Lmuludya n Lezzayer i izemren ad qellqent la JSK di tilɣuɣa deg wayen i d-itteddun. Voilà. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, mulac, newweḍ-d ar taggara n tedwilt. Ur ẓriɣ ara wid i d-ikecmen di le Top Chat, ad nwali. Voilà. Responsable de Manchester décide de se retirer. Ah, ya. Est-ce que la JS Azazga a des chances de gagner ? Si oui, combien de pourcents d'après mes statistiques, à 6% de chances de gagner ? Ur fhimeɣ ara d acu i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ dinna, Smaɛil Mula. Yenna-d, ceux qui ont joué au football sont au courant de ça. Rien n'est encore fait. La qualification passe un match exceptionnel, mieux que celui de l'aller. Voilà. Ihi akkagi, icebba-d Rebbi, newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ. A wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna. Ur ẓriɣ ara ma le Viber ur ileḥḥun ara neɣ ttwaliɣ, walaɣ Ḥamid Isiyad ad d-issiwel, neɣ xaṭi. Ur ẓriɣ ara wis sin ad d-issiwel. Ulac. Mumuḥ Isiyad ad d-issiwel. C'est tout. A wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ad nemlil i tedwilin i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Surfet-iyi.